chwng Sikla Hamkrai Bodol ni wngwi Nareng kamini chini takhuk Sunil Rupini nogo chwng kisa phaikha. Mane bini sak hamya, bini yakung kisa bo samung khaina thangwi muya phai tongphuru yakungo kisa wa bai tanjagwi bini obo yakung bari tongmani chwng tini manai phaikha, chwng tini bai tin bar wngkha. Haiphano chwng phai tongo sapto eba khe maso je chwng jora manphuru bono naiphaio. Hwnkhe chwng tini phaima bisingo bo tangwi chanai borok ba chwng chini Sikla Hamkrai Bodol ni wngwi kisa je mamani chwng jani jani je uansukma bai chubama bai chwng kisa chubachu rwkha. Tei o chubachu rwthani o chini Sikla Hamkrai Bodol ni chini President Tushar Babu bo tongo, tei chini cashier Sopon Debbarma tongo, tei office secretary yango Pinnacle song tongo, hwnkhe chini vice president song borok adong rok tongbaio. Hwnkhe chwng tini chini Sikla Hamkrai Bodol ni wngwi je chubachu rimamani kisa misa chwng rwkha. Haikheno chwng twrwk twrwk bwskango je khaimamani chwng khainai. Tei khaima bisingo chwng haikheno chwng jotono no kobogo, chwng jotono chwng chini dophano kisa misa je khaimamani chwng khailaino. Tei to sajaknai aswk kwrwi, je kisa chwng khaimani khailaikha aswkno. Tei sama bisingo chini Sikla Hamkrai Bodolni joto adongrokno chwng hambai rwo. Tei chini Sikla Hamkrai Bodol ayuk lokthung, tei bo datino hamthung. Hambai aswkno. Haphangni thani kuno kok kwcharna muchung? Haphang thani kok kwcharna muchungma khe chwng kisa naikolnani hinwi ang kok kwcharo, jate chwng chini borok dopharok je kosto khai samung tangwi chanairokno kisa chwng naikolwi mankha hwnkhe habwi kisa jachairok khai bomtwi choli tong. Tabuk emni se COVID-19 ni hoite je situation choli phaimani tabuk phano COVID tongkho. COVID ni bisingo je financial crisis wng tongma bisingo chwng kisa misa je khai tongmani khailai tongo. Hwnkhe haphang jodi tei kisa abono naikol kha hwnkhe abo teibo chini borokni bagwi sanai. Aswkno. Nono Sikla Hamkrai no karwi tei kubuni dol hai khe ba kubuni borok rok phar phai chuba phaikha kisa phano? Chuba phaiya kho. Sikla Hamkrai Bodol simi? Sikla Hamkrai Bodol simi. Acha. Bwswk din romwi nini yakung hamya? Oko ani bwrwi ni bwtasong mairung rok phaikha, drema rok pai phaikha. Tini bai khe der mas kai tongkha nini. Oh. Tini sonibar. Nogo tak sab samung humung rok khai aji sa rang puisa rok? Ani bwrwi. Bo haino oko muya rok naiwi chwrai bai kwnwi khai phari ta.